Naisulat at unang itinanghal sa Kapistahan ng Tacloban City noong Hulyo 1945. Ni-revise ni Lucente noong Disyembre 1947. Banana for sale! Tara, kadi, palit na kamo hin saging, barato na la hiya. Banana for sale! Uy, adi, Mr. Henderson, kadi, come here, you buy my banana, sir. Mucho grande trabajo. Yes, because the Filipino woman, mucho trabajo. The Filipino man, mucho sumsuman. The Filipino woman, in the kag-uulan, and the Filipino man, in the bulang. Yes, yes. Bananas for sale? Yes, sir. It's only 10. Ay, 5 for 1 peso only. Too dear. Before the war, how much did the banana cost here? It was for 10 for 1 centavos. Then I'll be a sucker. That's robbery. It's not robbery, sir. Because one day before you came here, all the typhoon destroyed our banana. And then, when the army came here, the land that they occupied was destroyed by the bulldozer, like the house, the coconut tree, and other trees' fruit. Oh, that was a joke. No, no joke this high price, sir. Because it is bad for us Filipinos because we suffer very much. Then you say in America, it is also high price. Is that true? Not really. Where's my friend, your husband? Deceased. Dead? Yes, there, go, wake him up. Oh, yes, sir, thank you. Nay! Nay! Adi na hi Mr. George? Mag-picture kita. Oh, ano yan? Sige, papaligid ko la ini nga ginhatag ni Mr. Henderson. We are ready for the picture taken. Ako, ura-ura kaandam nga nadistinct sinandali basi. Kun an retrato ipapadara ngadto Amerika, pakasidon nira kun diri ako komandante, koronel. Ah, hala, tatay, pa-picture na kita. Ready? I'll have picture taken with Miss Barangay. Please hold up. You see here, the Kodak is reversed down. If we're ready, call ready so that we are ready. And then, Mara mo. Ano ini? Diri ako matugot. Kay ano, tatay? Kay kinita ko nga natutuwad ka. Diri ako matugot. Entonces, in retrato nga ipapadara Amerika, tuwad. An mga Amerikano didto, makakayakan nga an mga tawo ha Pilipinas, tuwad gihap. Diri ako matugot. What is it? He says he is afraid if the picture you send to America and the position is upside down, Americans would think Filipinos are upside down. No, no, no. Tell him the Kodak is that way. It appears upside down on the lens, but it won't result that way. Look at the tree. It appears upside down on the lens, but it won't result that way. Ah, ngay-an. Ipagkakaman ni Padlas. Dapat na mga tigala, niya siya man gud mga lalaki, mga turaos, mga putong, sanglit, madagmit kamo mag-aragway. Ay, kay, ano na saba? Tara, sige na. Uplimit gud man nila nga hawak. Oh, you can touch a Filipino girl. That is our custom. You cannot do it. Oh, andam kamo. Ready? All right. You want tomorrow, ha? Makita ako nga diri ko adto barangay. Yes, yes. I'll be going now. Thank you, Mr. George. Goodbye, my friend. Kali na, goodbye. Baka manipadlas ka rin ang gusto. Oh, please take a seat, Mr. Henderson. Ay. No. Here, off limits. Why? There's nothing wrong to it. In the States, it's ordinary, not off limits. We are only ashamed to tell you, Mr. Henderson, but that is our custom. Filipino boy do not touch or hold the The Filipino boy did not touch or hold the shoulder. Only the brother, close relative, or husband. Again, we are only ashamed to tell you our custom. You didn't liberate your people? Yes, and we are happy because the Japanese, they were very cruel. Good. That's fine. That is our custom. We Filipinos. Excuse me if our custom is not good. I am sorry. We want to give you our hospitality, but immorality is different from hospitality. I understand. But your custom is no obstacle to love. Is it even in America? That is different. We have undermen's feet at White Beach. That is to defend this country, your country. And with the same token, wish to protect you forever. Say, sort of convoy, may I? Convoy me? I am afraid you will damage my life. Don't worry. Don't be a sniper's friend. Hey! You see those transport planes? Those planes need a landing field. And my soul needs one too. And that's you. B-29 is bombing the wrong way. It is my parents who have to surrender first. Manday! Papa is here. Talk to them. Tatay, kadi na gud kamo, adi didto ni Mr. Henderson. Maupay na adlaw. Wow! Karet. Ano man imo tuyo? I want to marry your daughter. Karuyag kuno pagkasuniburan, tay. Okay, pag-asawa. Yana nga ura-ura na hin kamahal ini bugas. Maupay pangasawa. Basi ini nga pag-inubulan hin tinapay. Yes. Okay, okay. Ada kon ma-like kamo, ma-like man na. Ay! Ma-Henderson na la ako, ha, waray na mister. Kay nahamutan ko naman niya nga akon anak. Ipapakasal mo hi Buranday. Yes, in court and in the church. My bonus, life insurance, and salary are all for you and Buranday. Mother sent me $5,000. I will leave that to Mama and Papa as soon as we leave for the States. Di ako na ibibigay. Ay, naman, kangalimutan mo, maingat ka na, ha? Sige, Buranday. Ngan, ay, nalapag ako ng mga kaugangan. Ayawan, kun pananglitan, kun pinanyakan kami. Ay, ano man ito, kuwan, malaran. Iminsan ako kumadto, nakipagkanta ko na la nila yung kinanta nga ni nga Binisaya. Basi kun mahingadto ka na Amerika, diri ka la gihapon mangangalimutan aton inakan. Sa hala man na Binisaya. Laban. Kan ano na lang kaapuyan? Waray an in English an pagtinun-an. Ano ka mo dito Binisaya? Eh, tawag na lang imo gusto din nanay. Last time na ini. Last time. Bésame, bésame mucho. Headquarters, we're bound for Japan. Come on, if you don't want a court martial. Ala, bakit na naman ni Henderson? Baka sa ani ka mo. Anoy. Ito nga, wala pinapalipad na ako ng kante. Bakit ka na, Henderson? Oo, no. Daw! Ano naman mga Ta, ano nga? Okay, cut. This just shows that everything is off limits. Even love.